Przedstawię Ci w następnej, ale degustacji. Tym razem szkockie piwo z browaru William Brothers. I jest to Birds and Bees, czyli ptaki i pszczoły. Jest to Golden Summer Ale, 4,3% alkoholu. Co mi tu piszą? Że uważali je z mieszanki słodów Pale i Lager. Dodali Cascade, First Gold and Amarillo. A później jeszcze świeże kwiaty bzu. No fajnie. Piszą, że IBU jest 25. Na stronie jeszcze dodali, że był czwarty chmiel Nelson Sivon. No ale tutaj nie piszą. Może to jest taka no, wariacja na temat i lekko zmieniają chmiele od czasu do czasu. Także na tej akurat puszce nie piszą. Dobrze, no to otwórzmy i zobaczmy, cóż to za piwo. O, very, very light. Zobaczcie, jakie jasne. Naprawdę bardzo jasne, słomkowe. Prawie że klarowne. Tam coś pływa, ale z daleka można powiedzieć, że jest klarowne. Piana się duża zrobiła. Chyba za szybko nalałem troszeczkę. Ale zaraz się robią duże pęcherze i to chyba zaraz opadnie szybko. Aromat jest delikatny. Lekko słodowy, taki troszkę cytrusowy. Troszkę kwiatowy. Ogólnie przyjemnie. No dobra, spróbujmy. Wasze zdrowie. Bardzo delikatne. Lekkie oczywiście. Nasycenie jest niewielkie. Chyba wszystko poszło w pianę. Bo prawie jest odgazowane to piwo. Co poza tym? No, lekka słodowość, nieduża, takie może jakieś leciutkie nutki miodowe. A może mi się tylko tak zdaje. Jest goryczka taka ziołowo-grejpfrutowa. Troszkę takiego białego albido gdzieś tam na końcu się pojawia. Troszkę tych właśnie cytrusowych nutek, takich zestowych. No i oczywiście troszkę takich kwiatowych akcentów. No i ten bez. Nie ma go zbyt dużo, muszę powiedzieć. Wszystko ładnie się łączy. Bardzo pijalne jest to piwo. Przyjemne, zdecydowanie tak jak i piszą na puszce. Summer Ale. Naprawdę na lato, na gorące dni, fajnie schłodzone to piwo będzie naprawdę świetne. Lekkie, nieabsorbujące, a gaszące pragnienie. Podoba mi się. Nie jest to może jakaś super rewelacja, ani nic takiego, ale bardzo ładnie skomponowane, przyjemne w odbiorze, odświeżające wystarczająco, także gaszące pragnienie. I tyle. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, takie podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdej nowej filmie na kanale, także będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej degustacji. Wasze zdrowie. Slan 2. Thank you.